Nyob zoo sawv daws na, hnub no peb rov qab los sib ntsib dua lawm yom. Rov qab los qhia pab xab kas phwb thas me ntsis txog ntawm es tsheb yom. Los rau cov uas lawv paub los kuj haj yam zoo, ho cov uas tseem tsis tau paub los peb kawm ua ke na. Thaum uas yus nyob hauv tsheb lawm no ces yus tso es ces cov es yog los ntawm cov niag kis no, tawm cov kis no tuaj yom. Tawm cov kis no tuaj, tab sis yog tham ma das mas yus tso lej ib xwb nws yeej, yog hais tias lub es pov kab tib no ces yus tso lej ib ces cua yeej txaus rau yus los. Yog tias huab cua tsis sov sov ces koj tso lej ib los yeej txaus rau yus lawm, tab sis mas yog hais tias yus tso lej ib los zoo nkaus tsis txaus, cua los tsis loj ho es los tsis txiav no ces yuav muaj teeb meem lawm na. Muaj npa nham me ntsis lawm ces yuav tau mus saib saib yog tim dab tsi no na yom. Ces ok, tam sim no ces yuav coj nej mus saib rau sab nraud, saib rau sab nraud hais tias yuav tim qhov twg los yog saib li cas li cas thiaj li paub hais tias yus lub es tsis txiav pom los yog tim dab tsi dab tsi no na yom. Ces ok, ces peb yuav qhib daim kws poos nab pem no. Saib qhib ces koj coj qhib hauv no yom, coj qhib ces nyob hauv no, rub li no ces qhib pem no xwb. Peb los mus saib ua ke, peb los mus saib ua ke yom. Ces no ces li puas tas hais ntawd yog tias cov yus lub es tsis txiav lawm na, nws muaj peb qho rau yus saib os. Ib qho ces qhov laj laj qhov thib ib tshaj plaws ces yog saib qhov no ua ntej na. Saib ntawm tus tho no na, tus kav hlau dawb dawb ntawm no na yom. Yog yus yeej caij tsheb li 30 nas this 1 xuab moos koj yeej tso es lawm no ces yog hais tias koj tawm los saib koj tus tho ntawm no qhuav qhawv qhuav qhawv li tam sim no kiag tus no na, ces txhais tau tias koj lub tsheb es tsis txiav lawm, koj tsheb es tsis txiav lawm na. Ho yam nkaus li yus pom lawv tej niag tsheb nres tom tej nws pheej muaj tej niag dej ntawd nrog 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 hauv qab tsheb no yom. Ces qhov ntawd ces txhais tau tias lawv lub tsheb es txias os, tsis yog tsheb muaj npa nham dab tsi os lub ntawd na. Yog es txias, ces thaum uas nws txias dhau lawm ces nws hws dej, tus tho no nws hws ua dej na, hws ua dej nrog ntawm no ces nws nrog poob pov tseg na. Yog koj lub tsheb es txias no ces koj tawm los saib ces yeej ua hws dej thoob plaws tus no li os, thoob plaws tus tho no li os. Ces thiaj li txhais tau tias koj lub tsheb es txias os. Ces koj mus nres tom tej ces yog tias poob poob dej li ntawd mas tsis yog muaj npa nham dab tsi na qhov ntawd na. Ces ib tsis paub mas yus xav tias ntshe tsheb muaj npa nham na, tab sis tsis yog, qhov ntawd yog cov niag dej los ntawm tus cov niag es no xwb na. Ok, ces qhov thib ib ces yog qhov no yom. Ces qhov thib ob yog tias yus lub tsheb es txias tab sis mas cas zoo nkaus cua tsis loj txaus no na yom, ces cua loj tsis txaus no ces los kuaj saib qhov no na, lub koos, qhov no yog lub koos a kaj yom, thiab koos es yom, koos es nyob rau sab tod, nyob rau sab tod cov neeg puab tus neeg tsav tod na yom, nyob rau sab hauv na, sab hauv tsheb hauv na. Ces ib pliag ces mam li qhib rau nej saib yom, qhib rau nej saib hais tias yuav ua li cas ua li cas no na, qhib rau nej saib qhov no thiab tus tod na, qhib rau nej saib thiab mam li muab hais tias yus tham qhov xaj li cas no ne yom. Ok, peb mam qhib rau nej saib na.